Belanya wana jangnai koktuma TTADC hapangni phaisingtwi Hathai Kotor Khumpui Academy mungwi rungno kaisa phiyogwi rwjakmani bisisa se pungyakho o rungnogo tongwi Kwrwngnairok no charna bagwi rwjakmani Mairum amo belanya Hamya o Mairum no sanani phano se sukya bahaike o Mairum no sana bagwi rwphai rakha Norok nugui tongkhna mangpliwo srai khe o Mairum o bakhuma se berjak o Mairum no sawi swrwngwi tongnai chwrairok sak Hamya wnglagra omorok no TTADC hapang naikola nangkhai aswk Mairum sitra Hamya no bahaike sanai Norok bo nugui tongna srai khe mangpliwo Norok o Mairum no satesano omoba wak tok rong no charma haise wngsiwo School ni post Mairum bosta chwrairok no charmani yong klaibekha amno no chwrairok no songwi charu Mairum amha yong duljak mangnai de Khumpui Academy School Narengkami Hathai Kotor ni songwi charjar ya Mairum stock khlai amha yong klai tongbai kha tabo no songwi chari tongo nahar dia mo busuk Debang yong klaijak na amna songwi chari tong chwrairok na sabo chaiman nai abo hai yong klaijak nai di Hathai Kotor ni Khumpui Academy School ni chwrairok ni Mairum stock khai tongjak bebak no Mairum demi sungjak abrok naidi Mairum sok phaimani to balokjak thik mote songwi char jaigani bagwi omai stock ni thango bebak sogwi tongbai khe naidi omai Mairum